Slipknot. Lalu kita akan buat satu single crochet ya di jepit rambutnya seperti ini. Lalu kita buat rantai 3. Kita langsung pindah ke sebelah. Kita akan buat 14 single crochet ya. Pelan-pelan saja. Seperti ini, teman-teman lanjutkan sampai 14 ya. Sudah 14, kita lalu pindah ke sebelah. Kita sini lanjut membuat single crochet sebanyak 13 ya. Karena di awal sini kita sudah buat satu, jadi tinggal membuat sini 13 ya teman-teman lanjutkan. Sudah 13, kita slip stitch di mata rantai SC yang pertama ini, lalu kita buat rantai 1, lalu kita buat sini ya, kita akan buat 6 SC, 3, 4, 5, 6. Ya, kita slip stitch lagi. Seperti ini ya. Lalu buat rantai 2 untuk row 2. Rantai 2. Skip satu lubang, kita slip stitch di lubang berikutnya. Ya. Rantai 2, skip satu lubang. Seperti ini ya. Rantai 2. Slip stitch ya, seperti ini. Teman-teman lanjutkan memutar sampai sini ya, lakukan sampai sini. Sudah sampai di ujung, kita slip stitch ya. Lalu kita potong benang. Rapihkan belakang. Sudah jadi ya, lanjut kita akan buat bunganya. Saya mau pakai warna ungu. Pertama kita buat magic ring rantai 1, buat lagi rantai 1 lagi, jadi rantai 2 ya. Lalu buat 2 double crochet di dalam lubang. Lalu rantai 2, lalu slip stitch di lubang ini ya. Rantai 2, kelopak pertama udah jadi. Lanjut. Lakukan pola ini ya. Mulangi sampai 5 kelopak ya. Nah, seperti ini saya akan buat 5 kelopak. Sudah 5 kelopak, kita slip stitch, potong benang. Kita bisa ikat ke belakang. Langsung rapihkan ya. Ini sudah jadi. Kita akan pasang di sini ya. Sudah jadi, bunganya sudah saya lem ya. Ini. Demikian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Sampai jumpa di tutorial saya yang berikutnya.
Jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya. Sampai jumpa di tutorial saya yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.